Geliefden, we bari odi inane kuni Jezus Christus. En grantangi mi mag de jaso door een genade die ningbore hetraning. In Jezus Christus wonderbare ni mi kan kong ti de mamanting. Fukam bemoedig da woord voor masra. Grantangi masra gado er na mo mit dismi kona masra gezegd. Fu goina woord voor masra gado er fu en beleem begeleid door Jezus masra gado er. En lemi door Jezus masra fu kan cara woord voor masra gado lik fayuan masra gado. En grantangi masra gado ibri woord sakong as de wan blessing ibri wan sang hier da woord voor dis masra gado er. Geliefde met dat die grantangi na mo dismi mag kona masra gezegd, ja. Door een woord zodat akan gebruik milik wa instrument voor kan bemoedig je naar dat woord of masra. Volgens mij gomoro faran nang dat woord dan biwangi odi ibriwang sa de momenteel sa de ako stem tide ya voor kan arki dat woord of masra. Masra era metaki grantangi di ibriwang. Tak ibriwang sabi gideng krachti wijsheid nanga insig masara gadoere en sa fanga da wurtu fi masara gadoere en sa fado ibunguru masara gadoere. Garantangi masara gadoere yu kisa ala glory kisa ala grani kisa ala eer masara bikasyu na gado en garantangi masara kisa lemi dori his masara gadoere verkondig evangelie van kundri dat de volk masara gadoere e Jesus wonderbare naam. Lebih berangas sa mina bedor Hendrik. Tidee mi kong nangawanyong aflevering voor de gemeente de ministeries. Grantangi lebih berangas sa tak mag achtki da wortu fu masra. Lebih berangas sa wil ik berbiwang tewe kong na gemeente tewe kong na samenkomsten. Lebih berangas sa Togo na bestanden, huisgroepen. Met hoe kon nga verwachting? Bewang bemoedig jullie bij berangasi sa taktiko na gemeente. No ko legi kon nga verwachting. Ik kon nga verwachting dat if ik kon na gemeente je man ervaar wanyong san in jullie. En mek nang dati voor verwacht wan doorbraak. Lobi berang sisa. En wan doorbraak lobi berang sisa. Je moest Jezus revi abra. Anders anomar ko lobi berang sisa. Wan doorbraak pemin nga kan kisi unum surokon nen tapo. Wan gro doorbraak unakis gratis usma rokon nen tapo lobi berang sisa. Berangat sisa omdat wileki bribiwang, to, lek bribiwang de christenen. No allemaal we want ik voorzichtig dat we merendeels, een groot voordeel, lobi berangat die sisa is zo snel. Want voor zij omdat ibriwang christenen, ibriwang bribiwang, no de bereid. Voor Libi de oru Libi. Dus met andere woorden dat je vertraagt je schreefje. En je vertraagt de gemeente zo ook toe. Want voor zij de, want te je begin go in een zonde, lobi berangan sisa, dat je vertraagt dat je nog go naar samenkomsten moro. Je nog lezen Bijbel moro, je nog go bedstaan, lobi berangan sisa, dat je vertraagt. En ik van oude taki in Romeinen 12 vers 2 wordt niet gelijkvormig aan deze wereld. Lebih barang sa a gemeente op een doorbraak van odo. A doorbraak na miningan mo sa ko. Lebih barang. En we tak over eenheid. Eendrachtig. Masaragaw din na gemeente. Lebih barang sa. If dat no di na gemeente lebih barang sisa. Dat onnoemandelijk van doen. Le kinderen gods. Dus met andere woorden. is een situatie vindt plaats. Dat onnoemang. Noman begi zodanig dat onnoemal lus de situatie. If we go na
Want akhir gemeente stagneer zo ook toe. Want lukusa, want de gemeente op een doorbraak van de doel brengen. Tewo gona de verhalen in het boek. P in Handelingen 12 vers 5. Dat je P. Petrus bij de in gevangenschap. De gemeente bebegie in. En de gemeente bebegie. En dat gaat door bij Sinwa Engel kon ja. Voor je verlossing kon. En daar je zie, lobi brengen sisa. Pe wang, lusu bekong. Tak heb ik lusu de port be borko aardbeving al die zand bekong lobi brengen sisa. En daar je zie tak teode indrachtig in begi. Want eenheid in een gemeente, dat zijn ik op ja, ook op saya. Ik kwam met dat zo net kabay in Johannes 1:14. Allen deze allen bleven eendrachtig volharden in het gebed. Zo ook toen minanga you lobby brengen sisa. Dit mag die een voorbeeld zo ook toe je gemeente. Amen. Tago kong inwang. Ook kan bigi die situatie zodat sandi kan verschil, sandi kan pasa. Amen. Lobby brengen sisa. En zo ook toe in Josua 6p. Van muur bij Jericho bij Fadon. En aan de Bibsa zomaar ook toe. Jericho bij tapapur de volk voor Israël. Maar Gado ge unulik volk opdracht. Voor begi semi de lange de priesters bij de zo ook de horenbladsers bij de semi de lange moest lonto Abrahamur. En dan op de 7e dag. Amen. Dat hij horen blas beblas na horen lobi brengen sisa. En dan volk voor Israël moest begejuich en baron lobi masra Jezus. Voor kan loef en prijzen masra, voor karna masra. En dan de muren bevadong ja. De muren bevadong ja. En daar heb ik als je lobi baranga sisa. Pe unu mus de gehoorzaam na masra. Zonder gehoorzaam gado no mauroko in minangayo. Lobi baranga sisa. Make u de na masra. Amen. Want wij moeten iets nieuws verwachten toch, hele lobi baranga sisa. Zodat minangayo ka ervaar da salving voor masra. Zonder a salving voor masra lobi baranga sisa. Unu no wando noti. Want de geest ook toe moest man charu gope unuwan sa unu moest toe voor de gemeente. Amen. Dus met je kon leki brengen ze samen eenheid, want eenparigheid. En met je verwacht. Moro na nga moro vast santa Jezus ka dugi mina nga you. Maar de in lobby na makandara lobby brengen ze sa. De gehoorzaam na masara toe, zodat God kan gebruiken mina nga you. Moro na nga moro. Jezus wonderbare ning. Garantangi masra fu masra ira. En na prediking voor mij voet idee. Lobby barang si zei. Ik go twijfelen in het geloof. Dus met andere woorden. Schommelingen of veroorzaakt door hem die bediening ontvangen. Lobby barang si zei. Dus nanga awor tu futide dami wan cari go na Markus 6 pe egi kondri pe elibi in dorp Nazareth des masrif nobe accepteer in lekwang gado en de we lezen even na verhaal even lo sisa de verwerping te Nazareth en hij vertrok vandaar en kwam in zijn vadersstad. En zijn discipelen volgden hem. En toen de Sabbat aangebroken was, begon hij te leren in de synagoge. En zeer velen van die hem gehoorden, stonden versteld en zeiden, waar heeft hij deze dingen
vandaan en wat is dat voor een wijsheid die hem gegeven is? Zulke krachten door zijn handen geschieden. Is dit niet de timmerman, de zoon van Maria en de broeder van Jacobus en Jozef en Judas en Simon? En behoren zijn zuster hier niet bij ons? En zij namen aanstoot aan hem. En Jezus zeide tot hem, een profeet is alleen in zijn vaderstad en onder zijn verwanten en in zijn huis ongeëerd. En hij kon daar geen enkele krachten doen, alleen genas zijn enige ziekten door handoplegging. En hij wonderde zich over hun ongeloof. Lobi barang siya drape yesitak. Pe masragado de in egi vaderstad. Drape de man. Drape di suma fu drape. Lobi accepteer ing. En uit dat verhaal met op 7 punten. Ja, opmerkingen P. Masra Jezus no de geaccepteerd drape. Dus maar drape, dus men betwijfelt de bron van Jezus kracht. Dus maar hij twijfelt voor Masra Jezus. En 2, men zag alleen zijn menselijkheid. Dus maar beetje Masra Jezus klik maar libis maar lik ngayon, maar terwijl hij was de hoogste God. Hij is de hoogste God. Men nam aanstoot aan hem, aan zijn beweringen. Jezus werd letterlijk verworpen. Dus, maar Jezus nobede geaccepteerd bij Abel Libi na Nazareth in vaderstad lobi brangasista. Er was een laag niveau van gemanifesteerde salving. Dus gado na mabamba ik drape. Omdat desmano treka bribi aan ding, zodat de kal libi in geloof dat gado kan duwasan nga ding lobi brangasisa. En drape ook toe dat Jezus moest handen opleggen op enkeling die hij genaamd. Dus gado be mandu furu na stad Nazareth. En de mensen waren geblokkeerd van door twijfel. Lobi brangasisa. Noem ik me na je twijfel. Abra birbi voor Masra Jezus. Elke bribiwang, unu mus ma activeer unu bribi. Lobi brangasisa. Activeer unu bribi, want zonder je bribi, unu no mabawi. Leki bribiwang lobi brangasisa. Amen. Schommelingen in de salving kunnen veroorzaakt worden door de verwachtingen van de mensen die de bediening ontvangen. Om dit te kunnen begrijpen, zullen we het leven van Jezus bekijken. De schommelingen van de salving in zijn bediening werden niet door hem veroorzaakt. Het is een vaststaande feit dat Jezus volmaakt was en nooit fouten maakte of afgeleid werd. Prijs Masra daarvoor. Zijn persoonlijke leven was een toonbeeld van het leven van een dienstknecht van God. Als er al enige schommelingen van de salvingen waren, dan was hij daar zeker niet de oorzaak. Toen Jezus naar zijn eigen dorp ging, ontvingen mensen hem daar niet. Zij zagen hem als een gewone timmerman, wiens broer en zuster zij kenden. Dat kun je lezen in Marcus 6, vers 3. En de Bijbel vertelt ons dat Jezus daar geen enkele kracht kon doen. Marcus 6, 5. Hij genas slechts enige ziekten door handoplegging. Op dat moment was gemanificeerde salving op een laag niveau. Jezus had de geest op zich, zonder enige beperking. Ja. Maar
de mensen trokken de salving niet naar zich toe. Lobi barang sisa. If you know bribi tak gado bestang, tak gado kan bevrij, genees, you, kan cahaya na you lebih barang sisa. Dan you, nomang fina geneesing na bevrijding lebih barang sisa. Want gado, nomang gado pimus bribi tak ka bestang. Amen. Maar gado no tawa presi. Lobi barang sisa. Gado no tawa presi. Gado reiso gomur faren na abrasi na andere dorp. Lobi barang sisa. En gado doro na presi. Pede kara presi in Genesaret. En daar heb je een verschil voor Desma, voor het dorp daar. En overstoken zijnde naar het land, kwamen zij in Genesaret. En daar legden daaraan. En toen zij van boord gingen, herkennen de mensen hem terstond. En zij liepen die gehele streek af en begonnen degenen die ernstig opgesteld waren op matrassen rond te dragen naar de plaats. De plaats waar hij hoorde dat hij was. En waar hij ook kwam in dorpen of steden of gehuchten, daar legden zij de zieken op de markten en smeekten hem dat zij slechts de kwast van zijn kleed mochten aanraken. En allen die hem aanraakten, werden gezond. Lobi barang sisa. Er is een verschil. En sa masra Jezus kan doen. Lobi barang sisa. En daar aangekomen in Genesaret. En men erkende hem. Lobi barang sisa. De saptak ay masra Jezus doro. De erkenning. Men erkent zijn goddelijkheid. Dus die mas sabi tak gado de dag gado a de Almighty. Amen. Men geloofde alles over hem. Amen. If mi go terug, lekva masra Jezus bedu wonderen. To ina tenda tipe abede no a feest, pe abe char watra tot wing. Pe Lazarus be kon dede a wiki fat dede. Halleluja. En zo ook toe pe abe do obe wonderen, abe make sumasa abe de ma waka abe waka sabe brine abe koshi. Dus abe erkenning, abe erken. Ja. Dus en abe bribi in alles in hem. Amen. En Jezus werd totaal geaccepteerd. Dus maar voor daarop accepteer in goddelijkheid. Ja. Nang alles abe do. En dus maar bij acceptering lekwangado. Er was een hoog niveau van gemanifesteerde salving. Dus geloof ik berang sa, deze tak masra Jezus. Masra Jezus. Dan zei tak masra Jezus na wang mang pe ay do wonderen en tekenen. En te you accepteer dat ook te lebih berang sa gado do wonder na you to ya. Amen. En de mensen smeekten om zijn kleren aan te raken. Isa sa tak dati berang sa. Desma fa presu fu Genesaret lebih berang sa. Be smeeken tak mi mag vasten krosinomo. Amen. En if you go naar terug, sisa in Marcus 5, daar pe a bloedvloeiende vrouw, pe a besiki 12 jaar langa. Ja. A yere no matak masra Jezus op sa, daar pe sa at sisa di situ, sa besiki 12 jaar langa. Abe ko nga bribi lobi barang sisa. Tak, if a mag horen krosinomo, akan vind genezing. A Bijbelwoord taki, a vind genezing. Wasan mo po na masra Jezus ya.
amo po ya. Omdat we zeiden, omdat ako nangawang beribi. Tak masra is organising. Persis lik mina nga julo bebe marang asisa. Ja, no onderschat. Je schrijft, no onderschat masra Jezus, no onderschat je geloof. Maar mik wie mina nga lik beribi wa, mik ook beribi in masra Jezus, zodat masra Jezus kan manifesteren in mina nga julibi. Ja? En de mensen waren vol van geloof. Oh, halleluja. En na bribi voor deze man terpe. Lobi barang sisa. Tak sani beka pasaya. Amen. Aan het einde van de hoofdstuk 6 ging Jezus naar Genesaret. En daar stroomde de salving op het hoogste niveau. Mensen smeekten hem om slechts de kwast van zijn kleed aan te mogen raken. Marcus 6, 56. Er moet toch zeker een oorzaak zijn. Er moet toch zeker een oorzaak zijn geweest voor deze optimale salving. Omdat dit man voor Genesaret bij verwachting ba. Halleluja, barang sisa. Dat tama konja utte masa Jezus okonja so sacar herstel ko na pres en cha herstel ko ook to masa lobby barang sisa. Marcus 6, 56. Zodat het niveau van het geloof en de verwachting van de mensen de oorzaak waren. De verschillen tussen Nazareth en Genesaret. Daarbij zullen we barang sa verschil. Pe masra Jezus bedena Nazareth en pe abedena Genesaret. Lobi barang sa mi mabamuntak yu. Minuantak o verzoon do lobi barang sa. Minuantak o versave na gurun tapu. Na momit dis esay komoro. Mamiwantak wel masan nga lobi barang sisa. Kutek masra Jezus in ach. Lobi barang sisa bekas na ingwang. Bekas na ingwang. Dewi volusuman. Sani kapsa na gurun tapu. Lobi barang sisa ma ingwang abuluf mina ngayo fugi atego libi. Daarom ik mina ngayo de gehoorzaam na masaratu. Mi aksi masra Jezus. Asan disipta gado masra gado era. Behoriu anu selangin no bless me. Fusay di me kamus bless me. Lebih barang sisa. Mi wani da wani klik van masra Jezus abi. Zodat aka voor mi moro nang amor nang santa yeye. Fu kan voor mi moro nang amor nang de onderwijzen voor ik zodat dia bless me ba da kan lose me fu do aroko fu eng. Lebih barang sisa. I bless dat mi wani. En mi denk dat you wana I bless dat so ook toe. Wat uno komor voor mi na ngayu. Uno komor fa dat lebih barang sisa. Kong do in masra. Masra aksi voor mi na ngayu fu do aroko fu do. Ko probeer vervul. Of ko no probeer kom ik udu sa masra kan vervul sa masra Jezus wani. Beheerik ba te voor zijn niet volmaakt. Is waar. Maar if you wani, you verander. Amen. Omdat misa saya dimita kasan dat lebih barang sisa. Dis na mga getuigenis ook toe leki mina ngayo ook toe. Mi denk dat kita ibirwang wa gelovige op wa getuigenis. Amen. Op wa getuigenis. Gado taki ook toe in een woord toe awantik mina ngayo leki vrienden. Ja, soort vrienden. Je want lek vrienden lang masra Jezus. Dan hoor masra Jezus in ach. No weke voor een woord toe. Dan staan vast na ing. Lebih berengas dan tam pribi na ing. Hoor vast. Moeilijk, ja. Maar gado yek mina ngayo lebih berengas sisa. Abuluf mina ngayo ba. Fugimi na ngayo atego libi. Even magi wa getuigenis voor misrevi ook toe. Want je getuigenis is omdat gado is zo machtig. Dat hij verhoort mina ngayo begi lebih berengas sisa. En God heeft toets de nieren en de harten zo ook te masyarakat. Hoe eerlijk je bent ook tegen naar de Heer toe. En dan wordt taki ook toe. En als het je begi, lui barang sisa, dan ook toe sa je afan hodo. Maar mek minanga yo de in wang in masra Jezus. Amen. Bewang je getuigenis omdat disi, omdat me no bede so lang ina gemeente.
Ik ben zo ongeveer 1,5 jaar, 2 jaar. Maar ik word steeds bemoedigd. Te midden naar huisgroep, midden naar gemeente, midden naar bisdom. Alle die samenkomsten bidden dat ik word bemoedigd door het woord van God. Wat ik heb gedaan, tot nu toe, ik vang je op. Ik sla je op. Ik vang je op, ik sla je op. Zowel die, zowel niet. Zowel met serbi naar Masara Jezus. Met de serbi moan. Dat adi dorp ik tak no. Memang sabagado samedini. En ini naar Masara Jezus. En mi bigo na Masara Gado. Lek van me tak so no te lobi berangat. Lek so mi go na Masara Jezus ook toe. Mi tak gado mi wan sap sumanayo. Mi wan lir sap moro sumanayo. Dan mi aksi gado disi. Aksi gado disi. Nanga asa sampai aksi eigenlijk. Dus nanga aksi sampai be afanu do ook toe. Dus gado besap mi ati bo aksi wasani. Abe satak me ba abe fanu do ook toe. Nanga sampai bo aksi gado. Mi ba aksi gado disi. Want mi tang na wan principe. A principe de toen. Echt woes. Maar mi be tang wan principe ba pe. Abe kring ba mi tang. Mi mag tang wan principe ba ya. Mi ba de wan principe ya. Maar na sedra pe wan bigi posan tribong de. De if contact te winti kon alle kon. De is tak dang. Be hier ak gekrak fabong. Ano aan chibong zeker 100 zoveel meter naar boven. Dan kun je je voorstellen hoe groot dat ding is. En die boomstammen ook. Dus alle witi sabe kong, dat abom beetje gekrak, krak, zo hebben daarmee. Alles daarbij gekrak met hoor me ati. Je weet denk die si, if one day say takken van bonet bevader naar mij also, dan ben het klaar. En bericht dat je zet takken aan de 10 meters, zeker dan bijna 25, dus ongeveer 25 meter zo aan het zeggen, ja. Dan one day akom, a winti bekong ja. Dan one day taki fadong dwars abara oso. Apsa a heel skotu, dus kan je voorstellen hoe lang dat ding was. Maar praise God, me also snapu ete. A snapu tino ete. En terug te gaan, voorkom die sambakan, dan is dat no. Was amut saja. Met de kalibabongo solibengo morofara. Tapi kau nengah menselijk verstaan. Openbare guru OW desa nati. Beri kita no ano migrong. Dus kan die soort beslissingen sling die kunnen nemen. Dus beri kita oké laat maar. Dat was een koin mi. Lek van mi tak na fisik ba, mi was sabagado sa din. Dan mi aksi gado. En mi aksi gado nanga mi heri ati na meer nog. Mi aksi gado nanga opdracht. Amen. Want nas me daar hoek per se belai nanga omen bong moko posentri nga wala sot bom bete rape echt hoog wit. En dan mi aksi gado disi. En mi aksi hulik tak gado na mi mati. Dus mi beli sa Bijbel dus mi kabroy ka woord dat ook toe. Mi aksi gado mi kuan tranga witikong voor oostenwind naar het westen toe. Zede mi aksi gado dati omdat pe Western Sea drape oso no bede ete. Ja, ano bede ete, wang pasi bede wel, de stroompalen bede wel, abe abspanningen balas nanti, dan me aksigado duasan nanti. Me aksigado a posan tribong voor verwijder. Van tijd tot tijd adidoro, niet lang daar terug. Au winti bigi kong lobi berang sisa. Abe kon rustig en daarna abe kon zo heftig tak ding. Sing platte ook toe vatak moest bij me moppen ook toe. 4-5 stukken bij moppen ook toe. Abe kong ja. Eigenlijk wat twister, wat storm. Mi osai begin baby. De sutter heb ik geknaagd. Mi heb begin baby. Lobi berang sisa. Dan vrouw ben je bezig naar bakassi. Abe de bakana euro tegen 5, half 6 zoiets. Bewal de toetje maaf me ete. Da ini kasi sa bekando fu charmi nang ami kasi na wan veilige pressie. Maar dan vrouw tegen me. Dat nee, je dient toch een lievende God. Dus met andere woorden,
Ko berbitap gado ko begi. Mas sami do bes sabi ko forgiti tak me aksi gado tak de sandi si muskom. En gado ye abe yeremi na begi fumi. En gado be do okto lobi baranga sisa. Dami kos dong lobi baranga sisa. Awinti ko zeker niet te overdrijven, maar abe ko mooi lobi baranga sisa. Bisifa abondi gekrak di suai krak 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 boom krak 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 boom. En ala de takes de blader sabe go tapa elektris net. Drape dus abe brong abe soto dus eigenlijk wan kan doen. Ala de zijn be kon dus ik word echt ik weet niet ik heb geen raad meer. Me baby, me banoto, alles aan begin tek me. Maar van tijd tot je ziet dat asum dis anwantu dis na echt a twister bedrijf kom a hier also. Me firfa also ay nagi ger bedrijf no dat me also ik weet ba dat me denk ook toe. Maar dat is niet gebeurd gelobi barang sisa. Die ala de winti disipsa lobi barang sisa. Toh. Dan gua dorose. Minuman bribi nang mi vleeselijk ijs aan misi sa gado do. Op de eerste plaats, Apostel Tribong, ben ongeveer 100, ik denk meer dan dat zelf. Minosi noas gado veel sermon. No aksi mi pe de boomstammen go, pe ala de bladeren go. No one no merk next van dat. Maar gado, no do afroko. Lobi berang sisa. Gado schalpera heer murah derape. Krim a heer pres derape lobi berang sisa. Krim dus no one, ik herhaal, no one bong no one angkret dit apa presimoro. En voor meka a verhaal chatu, a eigenaars refi, sabi ko siya sa tak, no, apres kon kring ba. En baka zeker dreamu. Zeker baka dreamu. Wan bloementuin kon drape. Van niets is tot iets geworden lobby barang sisa. En dat gado sa minanga yu idini. En mi wangi gado grantangi, ya, fusuma inde. Ame lobby barang sisa. En grantangi mi mag bemuntuk yu nanga awortuf tide. Lobby barang sisa. En sap wansani. Ya, sap wansani. Gado love you lobby barang sisa. God love you. And may God bless you. In Jezus wonderbare. Vader in de hemel, door zo Jezus Christus, met de prijs masra fusuma jude. Masra gadori migu ala glory, migu ala grani, migu ala eer. Grantangina mo masra gado mi mag bemoedig masra gado, da wortu fiu masra gado era. Na da volk toe masra gado. En garantangi masra gado era. Da wortu fiu sa di wan blessing ibri wa masra gado era. Garantangi masra gado sa bless ibri wa masra gado sa arka wortus masra gado. En so we aksi okto gado masra gado era. Fuchar wa herstel kona kondre sranang masra gado era. En garantangi masra gado era. Because you, the Almighty God, isa meer ibri wang masargado sa tira konder masarga fanafa president lik amoro alasta masarga abdanar masarga abi atirifa konder masargado sa meer de ati machar masargado sa furdeng mornanga yuan masargado esa lember leider his masargado en garantang masarga sa chawa herstel ko na konder masargado ere en mitaki garantang so oktu masargado ere oktu masyarakat gadoir na a studio masyarakat gadoir. Mi mas snap jaso fuka bamutok yu masyarakat gadoir. Fuka bamutok da falok yu masyarakat gadoir. Masyarakat mi kona kaba futide, mam to kaba fulibinang bekas yude da ngami lek na lang tafada ko mi masyarakat gadoir. En lemi dori his masyarakat gadoir emi kwani pasa emi. Lobi barang sisa may God bless you. E Jesus wonderbare name. Hallelujah. Hallelujah. Praise Masra. In Jesus' name. Amen.